Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin menggelar evaluasi akhir Pilkada 2020 di Aula Kantor KPU Banjarmasin baisukan Jumat 16 Juli 2021. Tujuan dari kegiatan ini untuk mengevaluasi wan meminta masukan serta saran sebagai upaya meningkatkan pelaksanaan pilkada mendatang nang akan digelar pada 2024 nanti. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin menggelar evaluasi akhir Pilkada 2020 di Aula Kantor KPU Banjarmasin baisukan Jumat 16 Juli 2021. Kegiatan ini dipimpin PLH Sekda Banjarmasin Muhyar MAP, didampingi Ketua KPU Banjarmasin Rahmiati Wahdah. Tujuan dari kegiatan ini untuk mengevaluasi wan meminta masukan serta saran sebagai upaya meningkatkan pelaksanaan pilkada mendatang yang akan digelar pada 2024 nanti. PLH Sekda Banjarmasin Muhyar MAP pun sangat mengapresiasi atas kinerja KPU Banjarmasin dalam menyelenggarakan pilkada wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang diulang beberapa waktu lalu. Muhyar berharap dengan terpilihnya pemimpin nang masa kepemimpinannya hanya 3 tahun setengah ini, nantinya mampu menuntaskan visi wan misi dalam mensejahterakan warga Banjarmasin. Nanti proses akhir yang akan menjadikan masalah bagi kita. Nah, kami siap memfasilitasi itu. Nanti kebetulan ada di bagian keuangan, ada hal-hal yang berhubungan dengan keuangannya. Sementara itu, Ketua KPU Banjarmasin Rahmiati Wahdah sangat mengapresiasi warga nang sudah bersedia datang ke tempat pemungutan suara untuk menggunakan hak pilihnya pada pemilihan suara ulang wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin. Menurut Rahmiati Wahdah, secara umum penerapan protokol kesehatan dilakukan dengan baik oleh warga nang datang menyalurkan suaranya ke TPS. Kegiatan evaluasi. Semoga nantinya berbagai macam pendapat ataupun masukan, saran pada pemilihan serentak 2020 ini nantinya dari berbagai pihak dapat kami ambil sebagai evaluasi kami setelah adanya penyelenggaraan ini. Artinya kami berharap banyak adanya masukan. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah benar-benar dapat mendukung. Kami tidak bisa apa-apa sebagai penyelenggara.